ini tadi yang beli 45, ini 53. Ini punyanya ori dari Cherry ya. Atas untuk yang baru, yang lama ini yang baru kita tes dalam kondisi penuh tanpa reservoir, dia keluar apa enggak. Ya, kita lihat ada keluar apa enggak. Kita ganti, ada buka keluar, kita penuhin juga biar penuh. Nah, tutup.